Стагана дӀа а хӀоьттина, хьаттаелла мегар дуй? Стагана дӀа а хӀоьттина, хьаттаелла мегар хилар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш деана хьадис ду вай. Пайхамар дӀа а хӀоьттина, хьаттаелира аьлла. Иштта Бухари чу деана хьадис ду, Хьузайфат ибн Яманах лаьцна, АллахӀ реза хила цунна. Цо элира, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаттаелира, наха нехаш дӀакхуьссучу метте дӀа а хӀоьттина аьлла. Амма делахь а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхачу хьолехь а, хьаттоьлучу хенахь охьахууш хилла ву. Ӏайшас аьлла, АллахӀ реза хила цунна, шайна къамел хазахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а хӀоьттина хьаттоьлуш хиллера аьлла, и къобал ма делаш аьлла. Делахь а Ӏайшас билгалдинарг Пайхамар чохь хилла долу хьал ду билгалдеш дерг. Амма хӀокхуьнгахь а дӀа а хӀоьттина хьаттаелла мегаш хилар хьалхадоккху вай ца мега бохучунна тӀехь. Адамна дӀа а хӀоьттина хьаттаелла мегар ду, цунна цимчаш кхетарна, иза цӀанвала, тӀе цимчаш ца кхетарна, ларвала аьтто долуш агӀо елахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана ши кашана тӀехволуш аьлла, оцу шина кашахь ши стаг ша шена Ӏазап луш ву, кхин башха доккха хӀума ма дац ша шена Ӏазап луш дерг шун бӀаьргашкахь, амма АллахӀан гергахь доккха хӀума ду иза. Цхьаъ эцу шиннах нахана юкъахь мотт-эладита лелош вара, а шолгӀаниг а шен хьаттоьлучу хенахь цунна цӀано еш вацара аьлла, билгалдина.